Karbi Anglong pen nongrim kadokave pherangke aphan jutang kachinghon lapen sartangin karcho kapalon. Tar-et nangkechunponji akardom nangpajirlo, nangpajirlo, kini nangpajirlo kardom. Si pini labangso pherangke amei along neli along Karbi Jutang Asong dun mei pu Sing Bey alangli lo. Lapen ke kongchunbang Sing Rongpi, lapen Secretary in charge organization Sunil Tokbi, lapen pu nelitum senior central committee member Bhubaneswar Hanse. Pen pu alangli dolang senior member Ramsing Hanse. Sekarang pini nelitum labangso pherangke amei nangtum nangkehang nangkok nangkok. Nangtum chinilo, sartangin karcho kapalon pon. Non nangkele kre-hini pen tangte nelitum dak kadokave mirjeng atum nangkedeng pon chengpo. Lapen kre-sirkep an dopo. Seta laso angbong kethenei itum Karbi akhei aphan ke lake India President. Ke Karbi akhei Karbi aphan ke koi ke si ladak India President dak kevangji na amen ke. Nang an kachisi kachedang keklem nangpon. Asap ko keklem pon asap ko. Ati India President lo ke asap India along abangke kethenei. Halaso protocol hanu mati dar kam mati dar. Ati nelitum batai batai Chief Minister pen chenglok, Chief Secretary pen chenglok, pen dak Karbi Anglong DC, SP pen chenglok, IG, IGP pen chenglok. Nelitum chingvai pen chingvai pen chenglok. Asap IC hini labangso asai angjeng along kedam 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 kok. Laso along ke kotak kachethang aphansi pini nelitum dak pherangke amei pen kono. Labang ke lahelo India a President kevangji adim along katebok serai ke ajat ahongjai dak pini India President vangde tik ke, pen damde tik ke. Pulo tangte ladak abangke hala niphai krepho pen krethroksi an abangke un pulo tangte la India President vangde, vangde miso ejon ta dam vangde an lo. Krepin na sai ni kere. Dia dak abang kadokave la President House lo, Bhavan pensi control. Sini tu pula pula adat nelitum kemakar kotang. National, state, international bilang apa yang kecohan tu. Hala hai ada lo aphan, alo kaprek kita ni pun apa orang nelitum ke-ongdung. Laso kekim chotchot, laso abang ke hal dak, lo kiti ahong ya. Kiti ahong, hal dak, 5 Mile, 5 Mile halaso adim alongsi, laso kiti ahong ya. Stadium. Halaso lo kiti ahong. Si hala dak lo nangtum kadokave, mana chuningri abang lahenlo, ladak akaprek kaprek atum pine lam pine nangji ko kahai. Ladak hala ke part of Karbi Cultural Society, part of the Karbi Youth Festival, part of the Golden Jubilee. Itum theklong nang. Hornbill Festival pusitame kadokave Dima hala ko Kohima along keklem tu. Penang an asai angdeng ke Dimapur along keklem tu. Alo bakal ke pon tu. Mane non lapu anlo ilitum Karbi Cultural Society laso expansion abangke ilitum Taralangso along ta dun do ya. Laso alam nangsi itum kadokave aphan alam abang nangpangdak pon. Laso alam nangsi itum kadokave aphan. Lasi non an ilitum labangso kadokave kachisi kachedam abangke nelitum TV amei lapen TV amei keklem ta nangji ason an. Pini an nelitum kedam along abangke 98% ke tang-et ason si kedam. Si 2% ta bang lahelo nang nang. Lasi nangtum kadokave media poti teman injur semua di lo. Nanglitum, nelitum Karbi Cultural Society atum kemang nang. Nanglitum lapen ilitum. Nang nang kopai lo Karbi Cultural Society amahang nangkapathe pivek. Akai ro isi chenglok alang isi put muncul nangkok. Pini Golden Jubilee, pini ketalon long pen India President aphan kachohang longlo. Laso avarsai kelong, laso platform kelong abang ke ilitum kadokave si hok nangkok tadi. Ilitum aphan kethenei kopai. Like, theklong la Prime Minister ke bangke. Rajiv Gandhi ta vanglo, Indira Gandhi ta vanglo, Narendra Modi ta vanglo. Seta India President kepu abangke India, cuma Bharat adet jo, det arek lo, det. 78 aningkan akisi kevangcheng. Labangke puji ahok. Lalo nong ni training. Kepang tadi dia neli kelebihan kan neli ini alam. Sako, laso chetai pen thanlo chipian pondet. Laso apara pen abangke, itum India President athengno, ilitum SAC kachetanglo. Alangli vanglo pulotangte, itum ahin pen kachodet aphi, mate aphrangsi nelitum bong throk NC itum bang khon hini, ada dum chot chot akan itum pen program anam papupo. Itum mai kuat pen social media athengno. Lapen laso philo pulotangte itum nimso kirung kekan athengno paklangji, kalang vangve pulotangte itum Karbi akhei Karbi sampai paklangji na kami paklangji. Lapen laso philo pulotangte itum la non Sertalin Katalon ahut isi theme song kaselam, isi laso theme song pen pachetonsi bang 1000 sose, itum ke bang 2000 seta 1000 sose anut dopo, itum President India athengno itum ke kan paklangpo. Itum isi do lahelo. Lapen apar ke itum nang chetongdun ke, Solong Governor chetongdun ke, Assam Governor ke, Assam Chief Minister dak doji, lapen ke ilitum amei pu dak dodun pon, ke Karbi Recho dak dodun pon state. Lasi la-an helo. Lapen laso pen aphi 12 pen 15 angbong anke la rock band an abangke dak Semson Sing ki aisa ching tu bang jat ke. Lasi bang ko si aksi tu perform po. Rangsina sar, Rangsina sar ko lasi sar alam lo. Lapen 16 pen abangsi kan mo chuti long dampo. Pen tu si kaki lo tu chuti po. Lalu lo ke. Lapen apthak itum lalu ningkan ke palang meji thang make ason ason tu chuti lo. Latum kemang pahelo, asong ko si Sertalin, aso auditorium, itum Chief Minister ke, lapen ke aphrang ke nangthanlo, itum Rongbong artu function itum, itum Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, itum Rongbong pen pangrum sisi capital complex lo, Rongbong artu, kata itum, itum pulong ano. Laso taksi laso pen itum mo aphi cheteng ni dari aphan, ni padurari aphan pusela, commemorative pusuman structure itum pangchonglo, lapen itum office athengno, apa ke siap pila doji, lapen ke tarik 13 lasi itum ingpu ipo. Lasi non lake nangtum ba thekong thelo, lasi Isim chedang ke ketang song lo. Chelang ke pada tang lo, tang kuan lo. Lasi lahai lo. Sini tu bukti mana ke klem pon. Oh, sini pachini kangtu lang thakta itum long non. Long throk ni adet pen, embassy lo pen, latum almo cheto jini. Ambassador cheto jini. Labang ke Vietnam dopo, Laos dopo, Myanmar dopo, lapen Cambodia dopo, Maldives, Ghana, lapen Ethiopia. Lapen nangtum. Asonsi ilitum laso arong aje ta non ateng lo pulotangte itum Karbi Anglong te dolo, Assam te dolo, itum Bharat adet te dolo, kaprek kaprek te nangpinang chethanglo. Lasi isi itum aphan nangpangchengpi nangtum pen chenglok, pini kan laso arong aje isi achievement lo pu itum matha. Lasi laso nangtum ta asam focus pen sore dun. Lapen, oh, lapen itum kachopha alun sir kulun sir kita signature bangke, bangke lo chuti along pon bangke Nazareth la international kachopha thang laso adhen lo. Lapen ke 17 ningkan arni bangke, lake papon selangji. Lake hadak si lo chuti lo po, lapen ke 7 arni bangke, ke bangke muhit sohan. Lapen si po. Lapen laso angbong pen ke bangke rock band laso promotion doji. Lasi ko si last PC chuti lo laso helo. Itum Karbi lo pusi, jasemet pen do-an Karbi Sralon, Chopinso alon, Riso Ejang alon, kene pelo, bon tangte methang pindeng sumpot pen atum rangchon mesenji, chingthang nangji, Chopinso atum kata jat ave pusita puai pak chingthang rangchon mesenji, matha. Lapen laso alam itum kaprek akhei pen chunidunlo, nangtum ta vangji pulo tangte methang pindeng sumpot pen vangnon pu itum chunidun. Laso pulo tangte itum laso arong aji pa sisa ko ani ta. Lailo, sila si pasi. Sir, isi alam.